Helo, siwmai a chroeso i dymor newydd gyda ni yma ar podlediad Rygbi Cymru. Ac mae wedi bod yn haf prysur oddi ar y ca, mae wedi bod yn haf reit brysur ar y ca hefyd. Mae wedi bod yn gyfnod cythryblus iawn myd Rygbi Cymru, ond dyna ni, beth sy'n newid yn y fan honno. Dwi'n falch iawn i weid bod ni nôl am dymor arall. Ychydig yn hwyrach falle na'r gobeith, ond bywyd go iawn yn ffodus yn dod rhyngddo ni a gallu recordio, ond dwi'n falch iawn i gael dweud bod ni nôl ma unwaith eto. Wrth gwrs, Carwyn dwi, a dwi'n falch iawn i gael cwmni y ddau wyneb selog cyfarwydd yma ar bodlediad Rygbi Cymru. Nick a Andrew, siwmai boes, chi'ch doen iawn ar ôl haf heb gormod o rygbi gobeithio. Ie, da diolch. Siŵr, ie, mynd i fod lot i sgwrsio heno, fi'n credu. Na, di methwyn o chwaith, a braf y cael chydig bach amser i ffwrdd hefyd. Cytuno, Odi. Mae'n twmlo bod gymaint i ddigwydd ar y ca, ond mae gwyneb ychwanegol, dyn ni yma yn y podlediad ma heno. Os chi'n gwylio ni, byddwch chi'n ei weld e. Os chi'n gryndo, byddwch chi'n ei glywed i lais e mewn munud. Dwi'n falch iawn cael dweud bod Sei Williams, y gŵr bonheddig tu ôl i vlog gwlad, ond hefyd awdur amryw o lyfrau i wneud am rygbi yng Nghymru sy'n apt iawn o'r sgwrs fydd yn digwydd mewn bach. Seimon, diolch yn fawr i ti am ymuno â ni. Sut wyt ti'n cadw? Good, diolch. Good. Diolch yn fawr am y gwaddiad. Mae'n bach o sioc bod ni'n mynd i'r tymor newydd yn barod. Nag yn gwybod os ti'n gweud yn barod iddo fe. Rwy'n i gael codi'n ysbrintio ni, fe cael chat bach da, codi'n cael hwnna'n gilydd. Wel, na ni, yn dweud, pethau ddim yn wych, ond rhyw ffordd ni wastad yn gwenu, neu'n trio gwenu pan mae'n dod i'r rygbi yng Nghymru, achos os na fyddwn ni gyd mewn dagre. Reit, dyna digon o waffle wrtho i fi'n credu, achos mae gymaint yn ei drafod nawr. Yn amlwg, mae'r consultation wedi mynd a dod am y rygbi ar y ca wedi dechrau. A ddechreuwn ni gyda'r consultation, wrth gwrs, yr undeb yn mynd mas i holi cefnogwyr beth a sut bydden nhw'n dymuno gweld yn nyfodol rygbi yng Nghymru. Dwi'n cymryd bod y pedwar o'n ni wedi ateb. Na'i'n gofyn i chi beth wedwch chi, achos yn amlwg pam yn gweud beth nhw'n moyn. Ond negeseuon cymysg sy'n dod mas yn dilyn y consultation yn ystod y peth. Mae'n twmlo fel bod ni ddim rili'n gwybod beth sy'n ei ddigwydd dros y wythnosau y misoedd nesaf yma. Ie, i fyddan fi, mae'r background noise wedi newid chydig bach. Y ffaith mae'r ymgynghoriad wedi darfod. Dwi'n wedi gweld yr undeb a'r ymwendant ar y funud, Dave Redyn, yn symud chydig bach, yn be yn eisiau i dechrau, ond gan i weld. Mae'n mis pwysig rwan, fel dwi newid clywed, mae'r adroddiad mynd o blaen y bwrdd, a wedyn mae'n rhaid nhw dewis pa ffordd nhw eisiau mynd, a wrth ni sôn ond dyfan fi, for what it's worth, a'n lle dwi'n meddwl dwi'n wedi cyrraedd, ond dwi'n ddiddorol i clywed be mae pawb arall yn meddwl. Cyn bod rhywun arall yn dweud, diolch Nick, o'n i'n methu cofio'r gair yn consultation, ymgynghoriad. Felly diolch yn fawr iawn i ti am ddweud hwnna'n syth, achos yna i gofio fe o nawr mlaen. Andrew, os daeth o ti nesaf de, beth fel lot o sôn di bod yr undeb yn cymryd dros Gaerdydd, a wedyn mae'r ymgynghoriad mae'n dod beth yna ddigwydd. Wyt ti'n teimlo'n chydig mwy hyderus, felly bod ni'n mynd i barhau gyda pedwar rhanbarth nawr o bosib, o'n dilyn beth sydd wedi cael ei ddweud dros yr wythnos y ddwy diwetha? Wel, ie, wnaethon ni weld, meddwl yn Wales Online wedi dweud bod ni'n tueddu mynd ag at tair y tîm yn y dyfodol, ond mi'n meddwl mae hwnna'n arwain at ni'n trio meddwl pa tîm ti cael gwared o, a mae dal gymaint o broblemau yn wedig os yn ogystal â os mae jyst dwy tîm sy'n nhw'n cadw at. Ond ie, o safbwynt Caerdydd fi bach yn cyffyrddus fi'n meddwl, ond mae'n dal bron perygl yw chi'n meddwl bydd nhw bron yn arbed bach mwy o arian os yn cael gwared o Gaerdydd, ond o safbwynt byd wnaethon nhw dweud ar ôl cymryd dros Gaerdydd o cael tîms chwarae rygbi yn y prif ddinas, ie, fi'n bach mwy hyderus na
ffrindiau fi sy'n cefnogi tîm o eraill. Ond yn ystod ti, Seimon, wrth gwrs, ti, fel o'n i'n sôn, ysgrifennu blog gwlad, siwr fod i clywed falle mwy ar draws y spectrwm falle o be mae cefnogwyr yn ei feddwl o sut maen nhw'n teimlo. Be wneud i'r holl beth bod yr undeb yma yn mynd, y gynta, mynd allan at y cefnogwyr, yn hytrach na wneud y penderfyniad dros ei hunain falle? Ie, mae'n ffit o fewn gyda hanes yr undeb, rili, ni'n gweud, o, ddim rili'n gallu gwneud penderfyniadau yn reit aml. A yr un peth sydd o blaid y broses yma, dwi'n meddwl, mae gen nhw bobl sy'n newydd i'r undeb o newydd i Gymru fyd, y tri pen bandit, rili. Mae dy ti Richard Colli Cyw fel cadeirydd a Abi Tini fel prif weithred Wraig, a wedyn ni Dave Reddin, a wrth gwrs, dwi'n meddwl sy'n arwain yr ymgynghoriad yma. A nath dim ond rili dechrau yn llawn amser, dechrau mis diwetha, dechrau mis Medi, nath dechrau, a wedyn wedi dod o lefydd eraill nath gyda chydig iawn o ddealltwriaeth. So mae'r broses yn neud yr ymgynghoriad yma, dwi'n meddwl wedi bod o fydd iddo fe, yn ôl, a wedyn fel o'ch chi'n gweithio yn y boes, o ran y math y syniad ni'n clywed nawr. Mae'n sŵn o fel sy'n bod ni'n mynd roi'r argraff enw, bod e wedi clywed pethau sydd wedi cael ei weid, bod e wedi dysgu mwy am y systemau yma yng Nghymru, a'r hanesion, a'r gwrthdaro, a'r holl rivalries ac yn y blaen sydd gyda ni. O'n i siarad â rhywun, cwbl o ddyddiau nôl, oedd wedi bod mewn un o'r cyfarfodydd yma gyda Dave Reddin, oedd e'n gweud, oedd e'n reit impressed, cos oedd wedi rhoi tair awr i'r cyfarfod yma o gaderyddion clybiau lleol, clybiau cymunedol. A wedi arwain yr holl beth, wedi bod yn ymatebol iawn, a wedi gwahodd cwestiynau, gwahodd sylwadau, wedi eistedd yn cymryd nhw o ddifri a ymateb iddyn nhw yn y blaen. So fi'n credu bod yna rhywbeth bositif. Yn anffodus, oedd y broses wrth nhw'n cychwyn arno fe, roed wallus o'r cychwyn, so mae'r egwyddor yn neud yr ymgynghoriad mewn rhywbeth bositif. A mae'r ffordd maen nhw wedi ymateb yn y cyfarfodydd gyda'r cyfranddalwyr yn y blaen yn beth bositif, ond mae'r broses o'r cychwyn wedi bod yn eitha anffodus mewn lot o ffyrdd. O ran yr ymseriad, ti sôn am nhw'n dechrau, nath nhw'n gyhoeddi fel oedd y mariwad yn dechrau cwpan y byd, maen nhw'n cael y cyfnod ymgynghori fel oedd UAC yn dechrau, maen nhw'n cyhoeddi'r canlyniadau fel mae tymor gyda gêm yr hydref yn dechrau gyda'r tîm y dynod. A mae hynna'n anffodus. A wedyn oedd y dogfennaeth, fel fyddwch chi ddim yn disgwyl i fi weid yn wahanol o fe, oedd y ddogfennaeth yn ffagwallus, o ran oedd y ddogfen mawr yn gynghorol a 90 tiralen oedd llawn gwallau. Dyna sôn am bod yna 3 clwb proffesiynol de Affrica, dyna bod yna 14 o clybiau proffesiynol o Ffrainc, dyna bod yna 30 plus o Ffrainc. Bethau fel yna i ddechrau, o'n nhw'n camarwain gyda rhai'r ffigurau, dyna sôn am y niferoedd o glybiau i'r nifer o bobl a'r nifer o chwaraewyr, a cymharu ni gyda'r Alban, yn dynnydd oedd y ffigurau yn y wallus i gyd. So oedd y cyd-destun o'na, a wedyn, doedd yn cael ei arwain ti ar drwlen, o'n nhw'n trio arwain ti ar un ateb sydd y model D, model D. Ddim model ech, yn sylwi, achos oedd ddim fersiwn Cymraeg na fe, ond na fe. So na siwr wedi cael arwain, a wedyn oedd y ddogfen ymgynghorol dath mas wedyn ni, yn eitha tila. So, fel aelod o Gwladrugby, ni'n siomedig iawn, pam wnaethon ni benderfynu bod eisiau ni trial cynnal ar olwg yn hynny, jyst i roi llais i bobl ar beth oedd actually yn y cynigion. Cos oedd y ddogfen ymgynghorol, neu'r arolwg ddim yn cyfarch y ddogfen ymgynghorol, ddim sôn am y modelau, ddim sôn am yr academy yn y campws genedlaethol yn y byd. So dyna fe wnaethon ni, so wnaethon ni mas, byddi wythnos yn ôl i'r undeb, fe mas, gaio ni fe, byddi 10 diwrnod yn ôl, a wedyn wnaethon ni roi'n sylwadau at ei gilydd dros y penwythnos, oedd hi'n penwythnos eitha hir. Dwi'n gwybod, o'n i'n mynd i ddod ymlaen i'r arolwg chi wedi wneud yn Gwladrugby de. A o'r hyn chi wedi ffeindio, gyda chi unrhyw sioc neu oedd e falle beth o'n i'n disgwyl a falle beth o'n i'n meddwl bydde cefnogwyr ar lawr gwlad eisiau gweld mewn ffordd. Fel ti'n sôn, ath yr undeb ati i ofyn cwestiynau mewn ffordd oedd ddim yn rhoi dewis ydy o ti'n ateb fel o'n nhw eisiau ti ateb, felly. Ond eithoch chi mas ati a cael atebion a sylwadau mwy hafal. Fi'n cymryd bod e eitha diddorol darllen trwy'r holl amatebion ag ati. Oedd, dyn ni rhyw rhagdybiaethau beth fyddwn ni'n cael nôl. A mae rhaid bod yn onest. Mae pobl sy'n aelodau o gwlad rygbi
mae lot yn wedi bod nes blynyddoedd, a mae lot ohono ni'n gefnogol iawn i'r rhanbarthau. A mae lot yn ia chydig iawn o ffydd sydd gyda ni'n yr undeb, achos quarter canrif 30 mlynedd diwethaf, mae lot yn ni bod yn sylwyr yna. So o'n i ddim yn synnu rili i gweld y math o mateb gafon ni. Wrth gwrs, wnaethon ni gwthio falle, nid jyst aelodau gwlad, oedd nath e mas trwy'r gwefannau cymdeithasol i gyd, oedd unrhyw un yn gallu mateb. Unrhyw un, os o'n ti allan i Gymru, cos rhan yr ôl y gryndeb, dwi'n meddwl rhaid bod ti'n rhoi postcode yng Nghymru, dwi'n meddwl mwyn ateb. So fe gafon ni sylwadau o Gymru, tu fas i Gymru, so oedd hwnna ddiddorol i cael ei barn nhw. A felly, y math o beth o'n i'n gweud, oedd y math na o ddiffyg ymddiriediaeth yn yr undeb. Oedd dros 90% o matebwyr yn gweud bod nhw ddim yn meddwl bod yr undeb yn ei job yn da, sydd ddim yn syndod rili ystyried lle ni ar hyn o bryd. Dwi'n lot yn meddwl na ddylai yr undeb fod a dylanwad ar y clybiau, wrth gwrs y model, Mae'n yn sôn am lot o reolaeth ganolog o'r ochr chwarae, bod y bobl annibynnol yn cymryd y cyfrifoldeb dros yr elfen masnachol heb unrhyw fath o reolaeth dros y materion ar y cae. A yr academi genedlaethol, y campws genedlaethol, a hynna i gyd. So, mae'n ddiffyg ymddiriediaeth yn yr undeb i gallu rydeg y math yna o bethau, achos does ni ddim tystiolaeth bod yr undeb yn gallu rydeg y math yna o beth, dyna wneud y math o newidiadau. A wedyn ni, dy ti trafodaeth amdano am gyllidebau. Os o'n i'n sôn am gyllidebau oedd ar gael yr undeb, oedd wedi cael eu cynnig, bod nhw'n eitha tila, bod nhw ddim yn mynd i fod yn ddigonol i gystadlu ar lefel UAC. Dwi'n sôn am gyllidebau 8 miliwn oedd cyfystyr ar Caredin a Connacht a Ulster a Benetton, sy'n oce, fydden nhw gryfach am nhw'n awr. A wedyn, lle fyddwn ni'n chwarae, so un o'r pethau oedd yn fwyaf sylwrdanol, falle, neu fwyaf ddim yn sylwrdanol, achos o'n i falle disgwyl iddo fe pwysau'r cyfeiriad yma. Oedd cyn lleiad y bobl sydd yn mwynhau'r UAC. A'r tumlad bod rygbi Cymru ar lefel proffesiynol ydyn, ond ddim yn mynd i ffynnu, tra bod ni yn y UAC, os oes unrhyw ffordd o gael yn hynny mewn i gyngred gyda Lloegr, gyda clybiau Lloegr, na'r cyfeiriad i fynd. So mae yna lot o bethau sy'n rhaid diddorol. So, ni wedi rhannu'r adroddiad llawn gyda'r undeb, a ni wedi gyhoeddi ar y wefan. Mae ni'n hefyd wneud rhyw cynodau gweithredol, a ni wedi wneud rhyw datganiad hefyd, so ni wedi trial lledu'r stori, a mae wedi cael ei pigo am rambell i ddeiad. Ond ar y cyfan, mae'r negeseuon o reit yn gwrthwynebus. O ran y modelau, y 4 model, wnaethon ni roi none of the above math o beth, dwi'n un o'r uchod fel opsiwn, a gafodd hwnna fwy o gefnogaeth na model sydd yn gweud rhywbeth am beth oedd yr undeb yn dod ymlaen. So, lot o bethau diddorol iawn yn dod mas yna. Mas o ddordeb, chi wedi clywed nôl wrth yr undeb? Dyn ni ddim. Nes i gyfweliad ar gyfer newyddion S4C gynnau heddi, ar gyfer yr aglen sy'n newyddion mas o'n wedi saith. Ac oedd Geraint John yn siarad yna. Oedd gweud, os oedd Lodi Roberts yn cyfweld, ac oedd hi'n gweud, wel, mae'n gyheddiadau bod chi ddim yn gwrando, bod chi jyst i wneud eich meddwl am bod chi ddim yn gwrando, be ydych chi yna. Ond oedd Geraint John, wel, na, ni wedi bod mas i gyfrifodydd, a mi fyddwn ni'n ystyried yn yr olwg ni ar yr olwg arall hefyd. So fi'n gwybod os daw eraill neu arall oedd yn gweud. So, os fi'n gwybod mae CF10 a mae'r Scales yn gwneud, mae lot o bobl wedi gwneud, efo dreigiau, yn gwneud hefyd cynogwr y dreigiau. So fi'n gobeithio fydden nhw'n cael tipyn o'r ein nôl. I ni yn mynd i drefnu i ddilifro copiau i fod yr undeb hefyd, cos ni'n deall ar ôl yr cyfweliadau sydd wedi cael ei wneud heddi bod y gyfarfodydd neu bod y gyfarfod o'r bwrdd llawn yn digwydd wrth nesaf. A maen nhw'n wedi cael adborth wedyn ni gan yr exec, yr difredyn a'i gryw, ar eu canfyddiadau nhw. So, dyn ni wedi cael ymateb, dyn ni wedi cael acknowledgement ar e-bost. Da i jyst ychwanegu rhywbeth, os yna'n bosib. Dyn ni 4 yn ni o'r cynogwyr o'r tîm, ond mae lot o bobl o'r gogledd M4 neu Gaerfyrddin sy'n ddim yn dilyn un o'r tîm. Maen nhw jyst eisiau tîm Cymru i gwella, dynion a merched. So, felly, mae'n allan cwestiwn i'r gwrandawyr yn Llanbedrog, Bestar, Aberaeron, Machynlleth, y Wyrddig. Sut da ni'n mynd i wneud hwnna? Os ni'n cario ymlaen fel mae popeth fel hyn, a fel 4,
Sut mae'r tîm Cymru yn mynd i gwella? Mae'n beth holistig, dwi'n meddwl, yn gwed. Mae'r holl, ys dim byd yn gweithio, a felly mae eisiau edrych ar bob elfen o'r gêm mwyn trial gweld be gallwn ni wneud i weithio. Ac tegwch, dyna fe mae Dave Redden wedi gwneud yn y fe. Mae wedi tynnu'r holl beth lawr a wedi trial adeiladu fe nôl an eto yn y model tîm eto. So, mae yna lai o arian yn mynd i gêm proffesiynol y dynon dan cynigion yr undeb. Mae'n sôn dan y model mae Caerdydd a Dreigr i arwyddo lan yn y cytundeb yna, a'r model A, B ag Ec. Maen nhw gyd yn rhagweld yr undeb yn gwario tua 120 o filiynau dros 5 mlynedd. Mae model D yn rhagweld bod nhw'n gwario ar arall gêm proffesiynol. Model D yn rhagweld bod nhw'n gwario rhyw 94 miliwn. Maen nhw'n gwario lot llai ar y gêm proffesiynol, a wedyn gwario y gweddill, wedyn ni, ar elfennau eraill o'r gêm. Y gêm ar glad a canolfannau arbenigol mae i ddatblygu chwaraewyr, canolfannau rhanbarthol cryfau'r SRC ac yn y blaen, a wedyn wrth gwrs ariannu gêm y menywod yn well i greu clybiau proffesiynol o fyna, SRC i'r gêm y menywod hefyd yn y blaen. So mae rhywun yn gallu gweld be mae'r Edyn yn trial wneud, ond beth sy'n anodd sgwar cylch yw beth sydd yn cynnal Rygbi Cymru yw tîm cenedlaethol y dynon yn ariannol, so mae rhaid i hwnna weithio. So ti'n gofod wneud i hwnna weithio gynta. Ac ar hyn o bryd, does na ddim un lefel yn paratoi chwaraewyr i'r lefel yna. So dyw'r clybiau proffesiynol ddim yn cael eu paratoi. Yr unig ffordd i wneud hynna, dyw'r chwaraewyr yn y clybiau proffesiynol, yw i gwella eu safon nhw. A falle fel ti'n gweud, Nick, yw torri'r nifer o glybiau yna, cos mae'n anodd iawn dadle bod dyn ni'r arian a'r chwaraewyr i gynnal 4, really, sy'n fod yn gystadleuol, boed yn y USC neu'r Prem neu'n Ewrop. A felly mae'n bosib bod torri fe. I fi, un o'r broblemau oedd, yn amlwg gyda'r... O'n nhw'n mas cynta a gweud, os dorwn ni 2, fydd y ffigwr hyn ar gael i'r carfannau. Wedyn, pethefnos yn ddarch, na, falle bydd hwnna i gael, bydd gwmynt â hyn, fel, mae'r ansicrwydd, fel fi'n credu, os ni'n mynd awr i ddoi dîm, oedd fel 8 miliwn neu rhywbeth fi'n credu, yn hytrach na'r 6.5 sy'n nawr. Wel, y problem wedyn, mae 10 miliwn o arian yn mynd ar bethau eraill, ac wrth gwrs, mae angen datblygu elfennau eraill o'r gêm, ond, ultimately, tan bod tîm Cymru nôl yn cystadlu am y 6 gwlad yn cyrraedd rowndiau terfynol, rowndiau gyderfynol cwpan y byd, does dim twyfanc yn mynd i ddod mewn a mynd fi eisiau chwarae rygbi. Yn enwedig, pan mynd i'n gweld y tîm pêl-drod yn dechrau cyrraedd cwpan y byd, dechrau cyrraedd cwpan Ewrop, mae'r buzz i gyd ar hyn o bryd ar y gêm pêl-drod, ac odw fi'n cyfaddau bod angen i'r rhanbarthau wella, mwyn i'r tîm cenedlaethol wella, ond fi'n mynd gwybod os mae'n rhoi 1.5 miliwn yn ychwanegol am 15 chwaraewr ychwanegol mewn carfan, 10-15 chwaraewr, bod yn tynnu ar y ddoi yw'r ateb, achos fi dal ddim yn gweld ni'n cynnal y safon o chwaraewyr i wella'r gêm yn rhyngwladol. Yn enwedig mewn sefleoedd fel y rheng flan, pan yn naturiol fydd 3, falle 4 propen rhydd, bachwr propen tin mewn carfan. Os oes un o'r props na ond yn chwarae 20 munud yr wythnos, dyw e ddim really mynd i fod yn digon gystadleuol i ni gynnal y safon. Wedyn, os mae angen newid, ond i fi dim 2 dîm i'r ateb i hynny. A dwi'n cytuno efo ti, Carwyn, jyst gofyn y cwestiwn dwi. Ond hefyd, un peth dwi yn cytuno efo yw mae rhaid i'r llwybr datblygu yn gwella i chwaraewyr ifanc mewnwod ar dynion. Mae rhaid fi gyfaddau, dwi ddim yn rhy upset os yw Hartbury neu os yw rai o dîmodd Lloegr yn dod mewn am y chwaraewyr 19 yma, a bod nhw'n cael eu exposo i gêm ar lefel uwch falle, na beth bydden nhw yng Nghymru. Dwi'n credu bod SRC wedi bod yn beth da iawn a wedi gwella'r gêm ar y lefel ucha yn rhan amser yng Nghymru. Ond os yw boes yn fel Caio James er enghraifft, mae'n chwarae i Gaerloyw
tymor ma yn y galeg. Wedyn, fi'n credu bod na ddim yn beth drwg. Yn amlwg, ni moyn gweld nhw'n ôl i Gymru ar ryw bwynt. Ond os nhw'n dysgu crefft yn Lloegr, a bod y lefel o rygbi maen nhw'n cael ei exposio iddo fo yn uwch, wedyn, dim hwnna yw'r peth gweithio, ond yn amlwg, beth sy'n galed wedyn yw tynnu nhw'n ôl i Gymru, felly pan dyw'r rhywfaint o arian ddim ar gael iddyn nhw. Dwi'n cytuno, ond un peth dwi'n just wrach eisiau dweud, dim bob un eisiau gadael Cymru. Na. Wrach mae'n mynd yn y sector Cymraeg yn cael addysg drwy gyfan Gymraeg. Os nhw eisiau mynd i Hartbury? Ie, na, mae'n pwynt teg oedd ie. Yr ysgyw, ti'n gweud bod nhw ddim yn dod nôl yna eto. A ni wedi gweld yn digwydd am gwahanol resymau. Ti'n gwybod y bach yn hun, ond oedd Emmanuel Ffyw Boso, ffilodd e cael lle mewn brifysgol yn Gyrdydd, a fe ath ei roli arall. Wedyn mae wedi gorffen ran o ar rygbi i Loegr. Mae nifer y foes eraill, mae Cepu Piloto yr enghraifft. Mae e'n gweld hunan fel, mae wedi mynd i'r system yn Lloegr o oedran ifanc iawn erbyn wedi geni yn Montepool, yn Cymru Gwent yn rhywle gyda Pontypool. A mae'n gweld hunan fel, so mae'n yn y gyfundrefn Saesneg nawr, a mae'n gweld ei hunan yn chwarae Loegr na diwedd i daith e. So risgi, os mae gormod yn mynd, bod ni'n colli nhw bod nhw ddim yn dod nôl, ond fel ti'n gweud, os ydych chi'n gallu manteisio. Un o'r pethau sydd wedi bod yn rhyfedd am Rygbi Cymru dros y 30 mlynedd diwethaf, mae gynna ni blad mawr sydd yn wario rygbi reit dros nesaf ni, a lot o noddau, a lot o arian, a ni wedi gwneud yn gorau glas i symud i ffwrdd o'n nhw. A treulio'r amser yn chwarae yn Iwerddon a'r Alban a'r Eidal a Africa gan y blaen. Lle mae gennym ni'r bobl yma dros y ffin. So os ni'n gallu manteisio ar eu cyfundrefn addysg nhw a'i ysgolion bonedd nhw a'r cyfleoedd sydd ar gael, mae hynna'n gret gyda bod ni enwyd ni'n gallu denu nhw'n ôl yn y fe bod ni ddim yn risgo colli nhw. So mae bach o balancing act yna. Ti eisiau bach o'r ddau, really. A beth bynnag sy'n digwydd, mae hwnna'n bwysig iawn ydy i cael mae'r tîm eitha dda sy'n chwarae yn y gêm proffesiynol yn Lloegr. Dyn ni eisiau nhw heini yn ôl i chwarae i tîm Cymru, yn y system Cymru, dim yn tîm Cymru. O ran yr ymgynghoriad yma, o'ch ti Seimon yn sôn fyna bod lot o walle yno fe. Oedden ni'n twmlo bod yr undeb di wneud hyn ar frys, a bod nhw mwyn cael e mas, jyst mwyn trial, dim corddi'r dyfroedd felly, ond trial cyrraedd ateb o'n nhw'n gobeithio cyrraedd lle cyn bod nhw wedi meddwl o ddifri a bydden nhw... A wnaethon nhw... Sori, beth fi'n teimlo gofyn lle yw, wnaethon nhw byth meddwl mai dim model dy bydden ennill. O'n nhw'n ffyddiog mai y farn ar draws y wlad fydde torri lawr i doi dîm a fydde hwnna'n ennill y dydd a bod nhw'n jyst i roi hwn mas i sicrhau yr ateb hynny. Mae'n holl beth yn tymor bach yn adweithiol yn gwe. Nôl yn y Gwanwyn nawr, mae'r cytundeb yn PR wedi bod yn y bwrdd ers blwyddyn o oed, a wedyn sawl gwaith yn ôl yr hydref oedd ar fi'n cael ei rwyddo, cenedlolig oedd ar fi'n cael ei rwyddo yn ystod y chwe gwlad. Dwi'n gofyn ni mas na'r Eidal, gofyn gweld negeseuon, datganiad gan yr undeb yn gweud mae'r hybiad ar fi'n ar rwyddo. A wedyn, lan at mai rwythfen y beth bynnag oedd oedd yr undeb yn gweud nad ni'n credu 4 clwb, gyd wedi rannu'n gyfartal, dyma'r ffordd ymlaen, mae hwn yn gynaladwy, mae'n unigolyn ffordd o fe, a mae'n mynd i gael Cymru nôl ar y lefel uchaf, lefel clwb a'r lefel rhyngwladol. A wedyn, maen nhw'n colli bach o mynedd, a fi'n derbyn, deall bod nhw'n colli mynedd fel undeb bod rhai clybiau'n gwrthod yr rwyddo, ond wedyn wnaethon nhw roi yr terfyn amser, meddyn nhw, gweud mae rhaid yr rwyddo fe, erbyn y dyddiad yma, a wnaethon nhw gadael hwnna i fynd, a wedyn wnaethon nhw roi deadline arall iddyn nhw. A wedyn yr ail dro wedyn ni, maen nhw jyst yn tynnu'r cytundeb nôl o'r gwelch ar sgal. So gwelch ar sgal wedi arwyddo noson yna, Mae 9 wrth fyna goddi 8 9. Oedd e'n ffain, ac oedd e'n gynaladwy, a wedyn y Mae 10 oedd e ddim yn bosib. Ond nhw'n gorfod ariannu'n wahanol, oedd y cytundeb mor gael i'r gwelch ar sgal tragor, oedd Caerdydd o Dreigiau arno fe. So oedd hwnna so oedd hwnna newid sydyn iawn, nag oedd eto, wnaethon nhw'n sydyn iawn. Wedyn wrth gwrs, ffil nhw penodi i swydd mae Dave Reddy nawr yn ei ddal. A mae wedi dod mewn yn rhan amser i gychwyn, a wedyn mae wedi fatha rili rithro mlaen ni gyda'r ateb eitha, ddim eitha, mae'n eithafol iawn yna, so mae'n rili rhwygo popeth lan y dechrau to, really.
Ac oedd rhyw awgrym yn ei trafodaethau fe heddi bod mewn i gyfweliadau fe heddi, bod nhw wedi wneud hynny'n rhannol yn fwriadol, bod nhw wedi mynd yn bell iawn i raddau trwy'n ysgogi trafodaeth. So oedd rhyw awgrym falle bod e ddim yn bwriadu bod hwn yn ei gyfanrwydd yn cael ei weithredu. Ond oedd e ddim chwaith yn gweud bod wedi tynnu nôl o'r model doi glwb chwaith, oedd yn sôn am the nuances within it, neu rhywbeth fel awyd fe, oedd y term oedd e ddefnyddio. Sef, sut mae'r academi gweithio, sut mae'r campws genedlaethol gweithio, sut mae... Ond ddim a ddyle fod campws genedlaethol, a ddyle fod academïau canolog. Oedd e mwy am y nuance nes. Mae'n anodd gwybod, ond mae'r holl bydd yn teimlo, os o'n cael ei rithro, bod e'n adweithiol, bod e ddim cweit yn cael ei feddwl trwedd yn llawn. Y gobeith, i ni ffili oedi, a ni ffili mynd am gyfnod hir iawn ymgynghori eto, ond achos mae rhaid i rhywbeth newid, mae rhaid ni ymateb y gweithredu, ond ti'n gobeithio fod nhw ddim yn rhithro i benderfyniad nawr ar sail proses i gael ei rithro, a fel o'n i'n gweud, dogfen ymgynghorodd yn wallus mewn nifer o ffyrdd. A fi'n credu mae'n ar pryder, really, ni wedi gweld y bobl mewn pŵer fewn yr undeb, felly yn bod yn fyrbwyll ar fwy nag un achlysur a'n meddwl bod nhw'n neud y gorau dros rygbi yng Nghymru, ond felly ddim cweit yn deall felly y daeryddiaeth a'r tirwedd Cymru fel gwlad, a'r ffaith fel i nifer o gefnogwyr rygbi yng Nghymru, mae'n cymryd oriau i gyrraedd Gaerdydd i wylio gêm rhyngwladol. Mae bron o fo'n cymryd llawn amser, felly wel, wedi cael drafnidiaeth coeddus, i nhw gyrraedd Twickenham na beth yw ei gyrraedd Gaerdydd. A fi'n credu mae hwnna'n gweud lot, a fel, mae'n anodd, fel, yn wedi hefyd pan mae 4 rhanbarth o fewn 70 milltir ar un coridor o'r wlad, fel fi'n gwybod bod ti Nick yn un sy'n teithio'n reit aml lawr i Abertawe o'r gogledd ddwyrain. Mae hwnna yn ymdrech uffernol i wneud y siwrne. Wedyn, fi'n credu mae eisiau gwell dealltwriaeth felly o beth yw felly'r consequences hynny os oedden nhw'n wedyn, fel fi'n gwybod mae Defredi wedi sôn, felly mae i preference ef, y tîm yn Gaerdydd a tîm yn Abertawe, ond mae 70 milltir wedyn yn mynd yn 20 milltir. A mae hyd yn oed fwy o bobl wedyn yn gyfod teithio yn bellach yn y de hefyd, fel mae'n anodd gweld pwy maen nhw'n disgwyl i ddilyn y clybiau yma yn y tymor hir os oedden nhw yn cyrraedd y ddau dîm. Dyna beth yw fel ambell i bryder sydd gyda fi, fel gofyn i rywun sydd wedi cefnogi Llanelli neu Scarlett neu Casnewydd neu y dreigiau am ei bywydau, mae eisiau chi newid tîm to, neu mae eisiau chi... Fi'n credu dyw e ddim cweit mor syml a jyst mynd reit. Yn ariannol mae'n dod lawr i'r 2, felly dyna beth ni'n neud. Na, dyw e ddim mor straightforward yn gwbl. Mae yna risg sylweddol nag ysef beth bynnag wneud yr undeb bod nhw'n mynd i golli cefnogwyr. So, welon ni yn y cyfran ar trawsnewid o'r clybiau i'r rhanbarthau dros 20 mlynedd yn ôl, bod y bobl cefnogwyr dros i cerdded bant o rai clybiau. Bod nhw ddim wedi teimlo bod nhw'n unrhyw perthynas gyda'r dreigiau neu pwy bynnag. A wedi welon ni fe blwyddyn ar ôl ni pan geiwyd ryfelwyr Celtedd. Mae lot o gefnogwyr o fyna, nath nwethon nhw'n mynd i ddilyn clybiau eraill, ond nath lot ddim, a dyma hwnna ddrwg deimlad dal i fod yn yna. So dyna risg, os ti'n cymryd y 4 a ti'n jyst yn cael 2 ohonyn nhw, a ti'n mynd ti'r Gaerdydd yn Gaerdydd, yn mynd ti'r Gwylch yn Abertawe, neu mynd ti'r Scarlett yn Llanelli. Wel, ydy cefnogwyr o Abertawe yn mynd gros y llwch i gefnogi y Scarlett yn Llanelli? Ydy cefnogwyr y dreigiau yn mynd lawr i Gaerdydd i gefnogi Caerdydd? Na, ond wedyn ni, mae yna fan-bases dy'r clybiau yn agos. So, y risg yw bod pobl sy'n mynd, wel, dwi'n eisiau cefnogi West Wales Warriors, dwi'n eisiau cefnogi East Wales Marauders, neu dim byd fel hyn. Na i jyst mynd ôl i watcha dyn nhw'n hentra i, neu nhw'n ni'n dre i, neu na i mynd i watcha Super Rugby, neu na i jyst cerdded band, neu mynd i watcha Swans, neu watcha Carwyn City, neu Wrexham, hyd yn oed yn y gogledd. So mae'n risg mawr, naill ffordd, mae dy fi gyd ymdeimlad i'r undeb, mae'n rhaid i fi onest, maen nhw wedi etifeddu i sefyllfa sydd yn ofnadw, sy'n gywylyddu sy'n wael.
a mae byth bynnag newn nhw'n mynd i cythryddo pobl, a mae'n mynd i mwy na thebyg drifo pobl bant, byth bynnag mwyn wneud. Ond, so pwysau mesur yw, wyt ti'n mynd i ddenu mwy o gefnogwyr newydd mewn, o chwalu'r holl beth a creu 2 clwb newydd sbon. Neu ddim, neu wyt ti angen y craidd yna. Cos un o'r pethau sy'n cadw'r 4 clwb i fynd ar hyn o bryd, yw mae yna rhyw graidd eitha solid o gefnogwyr gyda nhw. Lot ohonyn nhw o dyddiau'r clybiau, really, sy'n wedi o'n nhw'n gefnogwyr Llanelli gynt, o'n nhw'n gefnogwyr Castell Nedd gynt, neu beth bynnag, a maen nhw jyst wedi stico gyda y gweilch a'r sgalet ac yn y blaen, achos maen nhw'n gweld, maen nhw ddilyniant yna. Ydyn nhw'n mynd i gweld yr un dilyniant i ryw endidau artificial sy'n falle wedi cael ei creu mas o'r system. Mae'n gythreulu gwahanol iddyn nhw, mae'n gweud. Odi, a fi'n credu ar y nodyn na, ewn ni mlaen falle i edrych ar beth ddigwyddodd ar y cach, sy'n amlwg fydd y sgwrs am yr ymgynghoriad yma mlaen tan bod yr undeb yn dod i benderfyniad, neu ddim yn dod i benderfyniad, a byddwn ni'n cael sgwrs debyg to mewn 6 mis yn meddwl. Beth ddigwyddith nawr, ond beth bynnag. Wrth gwrs, rownd agoriadol undeb Rygbi Cymru yn dechrau nos Wener diwetha, a'r dreigefau sy'n digwydd yn aml yn chwarae nos Wener allan yn Ulster. Dechreuad anhygoel o fewn munud. Cais o 12 eiliad yn credu, 12 eiliad ar y cloc, pan groesodd ar y Wainwright. A o'n i yn un nath yn excited, felly mae hwn oedd y tymor, bod pethau yn mynd i newid yn y dreigiau, ond yn anffodus, colli fi hanes o 42 i 21 yn erbyn Ulster. So ni'n mynd i gael tymor yr un peth to da dreigiau. Dyn ni'n gofyn y cwestiwn, what if, beth os? Mae rhaid i byddech wella os bosib, Nick. Bendant. O'n i'n gweld, mae'n wedi cael lot o newidiadau, llawer o chwaraewyr newydd wedi dod i fewn dros yr haf. Y gêm galed allan yn Belfast yn dydi. A o'n i'n gweld chydig bach o'r progres, yn nhw mwy cyffarol yn y gêm. A oedden ni'n meddwl, wel, efo'r cais olaf, yn fflatro Ulster chydig bach, beth mynd i ennill, ond ath y scrum mynd yn well efo'r Wyn Jones o'r ôl punt. Yn lwcus teimlo dros Elliot D, cael anlaf, oedd yn edrych yn asti. Ond, ie, ath Gybie chwarae dda, Douglas, chydig bach o grunt o fainc. So, fel ych chi dweud, yn y diwedd, yw same old, ie. Ond, beth sy'n pwysig rwan i nhw, ydy gêm nesaf, gêm catref, yn erbyn Sharks nos Wener eto, ynddi? Ie, nos Wener eto. Ond dechrau eitha dda. A dyna'r peth yn dweud, mae gêm adre i'r Sharks. Faint mor bwysig yw i bod y dreigiau'n troi Rodney Pred i fod yn rhyw fath o fortress, bod nhw yn defnyddio'r ffaith bod y crowd a'r bennau gwrthwynebwyr, bod yn fel lle old school i fynd. Does dim lot o stadiymau fel Rodney Pred dal yn y gêm broffesiynol. Faint mor bwysig yw e nawr bod y dreigiau yn neud stamp ar ei tomen eu hunain, a bod nhw'n troi Rodney Pred i fod yn lle caled a cas i fynd, a bod nhw'n defnyddio'r tywydd effernol stan nhw yng Nghasnewydd na fel arf yn hytrach na mynd yn ei erbyn nhw. Fi wedi gweld bod Dylan Lewis i newydd rwyddo a dreigiau wedi dweud bod e'n hoffi'r ffaith bod e'n chwaraewr i dreigiau nawr pryd mae chwarae yn Rodney Pred oherwydd mae'n profiad hollol wahanol sy'n chwarae tîm sy'n enwedig os sy'n chwarae Caerdydd siŵr o fod. Ond ie, mae'n pob tro fi wedi mynd i Rodney Pred, mae'n atmosffer mor fel difrifol i tîm sy'n chwarae ffwrdd. A enwedig hefyd, pryd mae Caerdydd yn chwarae dreigiau lawr parc yr arfer, yn meddwl mae cefnogwyr dreigiau yn top class yn wedig. Os chi'n ystyried mae tîm y dreigiau wedi mynd trwy dros y blynyddoedd diwetha, jyst ddim lot i fod yn positif amdano. Ond wrth i ni'n chwarae Sharks y fori, mae'n i fod yn profiad wahanol, mae Sharks jyst yn tîm
od iawn, oherwydd colli lot o chwaraewyr rhyngwladol ar hyn o bryd sydd gyda De Affrica. Ond maen nhw weithiau yn chwarae mor wael hyd yn oed os mae chwaraewyr fel Etzebeth, mae 5 ac yn y blaen o chwarae. So, bydd e'n fath o statement os maen nhw'n cael perfformiad dda y fori. Ond fi wir yn meddwl mae tîm Madreiga gyda nawr yn edrych lot well ar bapur na mae wedi dros y blynyddoedd diwetha. So fi'n o safbwynt rhywun sy'n edrych ar y tu fas. Fi'n lot fwy positif wrth edrych ar sut mae Madreiga yn mynd i fynd. A gobeithio, fydd mwy na un fuddugoliaeth tymor yma. A ti'n sôn am pwynt diddorol ar bapur bod y Dreigiau yn edrych yn well tymor ma na maen nhw wedi dros y tymhorau diwetha, ond a gellid ddadle bod yr enwau mawr sydd wedi dod mewn falle yn enwau sydd wedi gweld i dyddiau gorau a bod nhw falle dros yr hymp na a bod nhw dim bod nhw'n dod nôl i'r Dreigiau i ennill i pensiwn, ond bod nhw'n fel stop ola cyn yr SRC neu bod nhw'n gadael y gêm proffesiynol. A gallai dadle felly bod lot o'r enwau wedi cyrraedd y pwynt na ni gyrfaoedd. Mae modd dadle yna, ond meddwl os chi'n edrych fel chwaraewr da yw, o'n i ddim wedi gwylio'r gêm, ond yn ôl pob sôn, Tînes de Buan di chwarae'n dda. A o'n i'n meddwl pryd nath de Buan ymuno ar Caerdydd yn chwaraewr gret yn wedig oedd e ddim really gyda profiad proffesiynol. A fi'n meddwl mae'n rhywbeth mae Dreigiau bron wedi colli rhywun fel Arwain yn y rhif 10. So fi'n meddwl arwyddo rhywun fel Tînes de Buan mynd i bod yn syniad dda wrth edrych yn y dyfodol. Fi'n meddwl tua 28 yw e. Felly dal, yn ymwedig os mae wedi dechrau chwarae rygbi'n proffesiynol yn hwyr na rhywun arferol, falle 5 mwy blynedd iddo fe fyna. A fi'n meddwl, fi'n cytuno yn wedig os chi'n edrych ar rhywun fel Wyn Jones, sy'n siŵr faint oed yw Wyn Jones, ond roedd wedi chwarae lot i Harlequins tymor diwetha. Ond fi dal yn meddwl mae yna lot well fel stopgaps na maen nhw wedi cael gynedd. Just credu bod sicr y cytuno bod nhw bach yn dod tuag at diwedd gyrfa nhw, ond fi'n meddwl mae lot well na ni wedi weld yn y gorffennol. A Seimon, gai holi'n amlwg wrth gwrs dros yr haf, ymgynghoriad chwaraewyr yn darllen y papurau newydd, yn gweld y newyddion. Oes pwysau gwahanol arnyn nhw perfformio o feddwl, o weld yr ansicrwydd sy'n rygbi yng Nghymru o ddim gwybod os fydd y tîm nhw'n chwarae yn bodoli mewn blwyddyn, mewn 2 flynedd. Ydyn nhw'n rhoi pwysau gwahanol ar y tîm, neu ydyn nhw jyst yn gallu parhau gyda'i swydd nhw o fe mas a gwneud i gorau dros y Dreigiau? Mae'n bosib iawn bod yn gwech, os oes na rhyw fygythiad bod ni'n mynd i lawr i 2 neu 3 clwb, mae lot o rein mynd i fod mas o waith. So maen nhw'n mynd i fod yn... Maen nhw angen rhoi achos flaen neu'r achos cryf dros ei hunain, dangos be nhw'n gallu gwneud fel bod os oes na nifer yn cael ei torri, ddim nhw fydd eto, bydden nhw yn cael eu cynnal a cael eu cadw yn y gyfundrefn newydd beth bynnag yw e. Mae'n un anodd iddyn nhw. Fel ti'n gweud yn Andrew, mae yna lot o fois hun gyda nhw mewn, ond dyn nhw ddim mor, maen nhw'n brofiadol iawn, ond dyn nhw ddim mor ancient yn ni, dwi'n meddwl. Ond lot yn nhw, dwi'n rai yn nhw, ond fel ti'n gweud, mae lot yn nhw wedi chwarae cymaint yn ni o rygbi, ond os ti'n edrych ar ei fainc nhw'n os Gwener, oedd edrych lot gryfach na mae fainc nhw wedi edrych os blynyddoedd. Mae Douglas yna, Mackenzie Martin, Dylan Lewis, dwi'n Brody Cochran sy'n cracking players, dyna dod trwyddo. Yw Anderson un arall sydd yn ddawel iawn. So mae dyn nhw'r cymysgedd ar y gysew hen bennau. Mae gynnu nhw chydig iawn o chwaraewyr sy'n reit da yn ei dyddiau gorau nhw, rili. A wedyn mae yna criw ifanc a ddawel gyda nhw. So os maen nhw'n gallu creu rhyw system lle maen nhw'n dod ar criw ifanc mae'n trwyddo ac yn rhoi rhyw fath o ddelio gyda'r 5 blan, a fe ddylai'r 5 blan efo tipyn fwy cadar yn leni, felly bod nhw'n rhoi bach mwy o platfform i'r boes ifancach mae chwarae oddi arno fe. Ond fi'n gweud fyna dan y Rodney Pray, mae da fi ffrind yn y pentre yn Dyffryn Nanlle. A mae eisiau trefnu trip i ni fel lawr i Rodney Pray, cos mae'n old school. Mae'n mynd i weld gêm fel oedd e pan o'n i'n ifanc, mae'n eisiau gweld.
Ddim eisiau mynd i parc galed, neu'r Swansea del Convent oedd hi. Eisiau mynd i Rodi Bren eisiau gwneud. Ie, yn sicr, mae nos Wener y mis Tachwedd, y mis Rhagfyr y boi, pan ti'n anadlu a ti'n gweld y stêm yn dod mas, hwnna yw fel atgof fel o blentyndod. Ond, ie, pwynt diddorol am cymysgedd yn y garfan, a fi'n credu am y tro cyntaf, ers fi'n cofio pryd, mae gwaith caled gyda tua ddewis y tîm. Dyw'r tîm ddim cweith yn pigo una felly le mae wedyn y gorffennol, mae un stand-out yn bob safle. O'r diwedd, mae yna gystadleuaeth am y Cris, a fi'n credu bod hwnna'n sicr yn fod yn hwb i'r garfan. A hefyd, rhoi bach o excitement i'r cefnogwyr, achos dwi'n mynd i bod yn hawdd ar un o'r y tymhorau diwetha yma i gynnal i lefel o excitement gyda pethau ddim yn mynd yn wych ar y ca. Pen ar y bloc nawr de. Odi'r dreigiau yn mynd i flasu fwy o fuddugoliaethau eleni na beth wnaethon nhw llynau. Ydyn. Dwi'n disgyn nhw ennill 4 neu 5 gêm at Gatref. Bold statement i ddechrau hwnna. Fi'n cytuno. Fi'n gwybod os ydyn nhw'n ennill gymaint o hynny, ond fi'n disgwyl nhw wneud yn well na beth wnaethon nhw llynau. Beth sy'n anffodus iddyn nhw yw maen nhw wedi bod yn brwydr gyda Zebra am flynyddoedd neu gyda. A llynedd yn illodd Zebra i wahanol rwsyn o gemau yn y cynnar a un gafodd y dreigiau. A mae Zebra yn barod wedi ennill gêm eleni. Dwi'n wedi credu yn arbed wythnos. Pwy sy'n barod? Ie, so maen nhw'n barod ar ei ôl i. Ond, y broblem y dreigiau, ti'n edrych ar ei carfan o bob tymor, a ti'n meddwl, mae'n edrych fel carfan cryfach na llynedd. Mae'n siŵr newn nhw bach yn well eleni. Nhw'n disgwyl un o'r herio, ddim siŵr y blein sy'n gyda blaen, ond fydden nhw'n anodd ar odni pryd, newn nhw ennill rhyw hanner dwsin o gemau, wedyn nhw byth yn. Cael gwbl anafiadau, mae beth yn mynd ar chwal, a wedyn dwi'n beth gweud yn gweithio. Ond unwaith eto, mae'r garfan yn edrych fel gryfach, so felly dwi'n croes i bysedd bod nhw bach yn gryfach leni. Wedyn, Disadwn, oedd y rhanbarth eraill yn chwarae, wrth gwrs. Dechreuwn ni yn De Affrica, gymaint hwnna, y gêm gronolegol gyntaf. Wel, i neutral eisiau gwylio gêm o rygbi, hon oedd yr un i wylio, wel, o'n i bai bod chi eisiau watcher Rygbi Championship ond ar arall. Y Bulls yn erbyn y Gweilch, a perfformiad anhygol, Nick, ond yn anffodus yn y diwedd yn rhedeg allan o'r stêm, ond arwyddion da ar ddiwrnod cyntaf tymor. O'n bendant, i sgorio 6 llais allan yn De Affrica yn Pretoria yn altitude yn anhygol, dy'r gwir. Ond rai pethau ddim yn mynd yn dda. Dim wedi bod lot o'r llawer newyddiadau yn y Gwylch. Os wedi colli Byd a'r Tiperic, a Ryan Smith wedi ymuno, a hefyd Ross Moriarty. Diolch yn Mr Andrew Ford a wneud clip bach ar y wefan o'r uchel pwyntiau Mr Ross Moriarty. Ond be mae'n dangos i fi ydy gêm corfforol mae Gwylch yn gallu chwarae. Mae dal efo pac gry. Ond i deud hynny, un peth ddim yn dda dydd Sadwn oedd yr llinell a scrum. So mae rhaid nhw gwella hwnna. Ond ie, am cam cyntaf, heb chwarae lot o'r gamer cyn yr UAC yn dechrau, eitha dda, a'n edrych yn corfforol ac yn exciting efo'r pêl hefyd. Yn cytuno ti. A di felly y ffaith bod ddim gymaint o hynny o wynebau newydd mewn wedi helpu Mark Jones achos bod wedi cael pre-season llawn dyn nhw nawr, mae wedi gallu cadw'r un grŵp gyda'i gilydd a mae di gallu adeiladu ar beth wnaethon nhw llynedd, so dwi ddim wedi gorfod, does dim 10 gwyneb newydd yn mewn, felly fel ni wedi gweld yn y dreigiau enghraifft, mae wedi cadw y garfan mwy neu lai'r un peth, newidiadau ddim wedi gorfod, ond just adeiladu ar beth oedd gyda fe yn hytrach na gorfod dechrau o'r dechrau to. Dwi'n meddwl, y ffaith, rwy'n fel Sei Williams wedi bod yn dda, ydy o'n gallu adeiladu chydig bach mwy i'r gêm o. Ti'n gwybod beth ti'n cael gen Keith, ond felly, wrach o'r Dan Mark, mae gen o'r cyfle i cymryd y cam nesaf, ffordd mae o'n chwarae.
So bydd y diol... Fel dwi'n dweud, dwi'n licio ffaith mae Jack Walsh yn chwarae full back hefyd, fel ail distributor. Dwi'n disgwyl nhw fod yn gobeithio bod allan yn yr uwch uchaf diwedd y tymor. Sorry, beth yn mynd i weid, oedd yn amlwg, bod yr olwyr reit ifanc, maen nhw'n olwyr profiadol nawr, a byddwn ni'n disgwyl falle gweld cwpl nhw'n chwarae yng Nghrys Cymru. A di balans y tîm yn iawn nawr, falle bod y pwer a bod y profiad yn y blaenwyr, yn amlwg colli Tipric a Beard, ond wedyn bod yr olwyr, bod y rhyddid gyda nhw mewn ffordd i chwarae rygbi. A bod Mark Jones yn trial best of both worlds, le felly oedd Toby Booth yn canolbwyntio ar y gêm up front, ond nawr bod ni'n mynd i weld y blaenwyr yn neud i gwaith nhw, a wedyn yn rhyddhau'r olwyr a bod Keelan Giles yn neud beth mae Keelan Giles yn neud gorau, sef rhedeg at amddiffynwyr o sgorio ceisiau. Ie, a be mae'n anodd i bob tîm dydy, os ti'n canolbwyntio ar un peth, ydy rhywbeth arall mynd lawr, fel gêm mol, neu amddiffyn. So mae rhaid i chi cadw trio gwneud y rai efo'r gilydd. So gan i weld. Ond o'n i rhaid hapus i gael pwynt allan o'r gêm i ddeud gwir. Dyna'r peth yn fe, ni'n aml yn sôn ar y podleidiad yma, a dwi'n siŵr ble bynnag ni'n siarad am rygbi, os ni'n gallu cael rhywbeth yn De Affrica, mae di bod yn rhyw fath o fuddugoliaeth, achos dwi ddim yn lle hawdd i fynd, yn enwedig ar ddechrau'r tymor fel hyn, a wrth gwrs gwerth i gael tymor siomedig llynau falle o'i safbwynt nhw. Oedden ni'n disgwyl iddyn nhw fod yn well tymor ma, neu a fydden nhw'n gyfo chwarae catch-up gan bod nhw yn amlwg yn dechrau gyda bloc yn De Affrica? Dwi'n meddwl, a sôn am yr old school, bydd tîm o'r De Affrica neu'r Eidal neu Iwerddon ddim yn edrych ymlaen yn dod i Brewery Field. Stafelloedd newydd bach iawn yna a'r really old school. So felly dwi'n nhw'n disgwyl wneud eitha dda adre, curo lot o gemau, a ennill lot o gemau, a wedyn gan i weld sy'n nhw'n wneud yn y Welsh Shield. So os ti'n ennill heini, ti'n mynd i fod 8-9 gobeithiwr yn y mix wedyn am y play-offs. Yr her i'r gwylch, efo wastad yw nawr, fel ti'n gweud fyna Nick, yw cadw'r cydbwysedd na'n y gyfellu, maen nhw wedi bod yn canolbwyntio lot, fel chi'n gweud gynnau, ar y dan Toby Booth ar y gwaith tin, ac nhw ddim yn ehangu'r chwarae lot, nhw ddim yn lledu'r be lot. A nawr maen nhw'n lledu fe lot mwy, a wedyn falle bod ti'n colli'r y gwitnwch na falle yn y mannau gosod, ond y rygbi maen nhw'n chwarae'n ffantastig na wedi, maen nhw'n werth gweld. Pan o'n nhw yn neud yn reit dda 2 mlynedd yn ôl, mewn amgylchiadau reit anodd, o'n nhw ddim yn gret i wylio, ac o'n nhw'n reit dyn ag oedd y gêm yn reit cyfyng gyda nhw. Ond nawr maen nhw'n chwarae math o rygbi sydd, so gyda pobl fel chi'n gweud gyda Keelan Giles a Cysendeg yn y blaen mas yn y ferwau agored, mae eisiau dwnyddio nhw'n y gweg, o'n nhw'n gret. Be fi'n rili licio am y gweilch hefyd, yw wedi ti lot o, ti'n mynd gweld lot yn nhw nawr o fel club legends fel bydde ti'n cael blynyddoedd yn ôl. Boys sydd am byban agresif, maen nhw'n gret i'r gweilch, ond dyn nhw ddim yn cael unrhyw fath o gydnabyddiaeth rhyngwladol o gwbl. Dwi'n boys ti'n Harry Deeves, dwi'n meddwl yn briliant, ond dwi'n disgwyl sy'n mynd dwi'n agos. Dwi'n Morgan Morris yn un arall. Mae criw o'n nhw yna sydd os nhw ddim yn cael eu cydnabod, really, ond maen nhw'n hynod effeithiol i'r gweilch. Maen nhw'n gwneud y job i'r clwb. A colled Cymru yw bydd y gweilch mewn ffordd. A ti'n Nick yn sôn am y Brewery Field, o'n i wedi clywed sôn ar match days, mae dim ond yn yr home change rooms, mae dŵr twym yn y cywodydd, ond falle bod y theori na ddim yn bodoli rhagor. Ond un pwynt Cymru yn mynd mlaen i'r sgaras, ti sôn amdano Nick gyda'r y leiniau. A Andrew, oedden ni'n gweld fyna falle colled Adam Beard fwy felly na beth byddwn ni'n disgwyl bod yn wneud. Yn amlwg,
dyw e ddim falle rampaging back rower neu second row lawr y ca, ond yn y gwaith caib a rhaw, yn yr engine nhw, beth ti'n disgwyl ail reng wneud, bod nhw nawr yn gweld eisiau rhywun oedd y gymaint o brofiad, ond hefyd oedd wedi bod o gwmpas Alun Wyn, a oedd wedi dysgu wrth y gorau mewn ffordd, bod nhw nawr yn gweld eisiau i golli fe. Ie, yn sicr. Fi'n meddwl ni wedi gweld rhywbeth bod y fe Le Keep yn Ffrainc na roliad yn byd chwaraewyr rownd gyda un o'r gemau i Montpellier tymor yma sydd mae ddim yn aml bod chwaraewr o Gymru yn ennill hwnna yn Ffrainc. A ie, yn sicr, fi'n meddwl, mae'n anodd os chi'n chwarae tîm fel y Bulls yn wedig i ffwrdd gêm sydd yn yfed Loftus-Versfeld altitude. Mae'n mynd i fod yn gêm anodd. Mae lot o bethau yn mynd trwy meddylfryd ar y gêm. Felly mae'n naturiol bod pethau yn mynd i fynd o le yn wedig o'r safbwynt set piece. Ond gêm gyntaf tymor, fi'n meddwl trwy gydol y tymor bydd yna welliant yn sicr. Mae'n anodd jyst gweld un gêm. Ond ie, fi'n cytuno bydd colliad yn byd yn enfawr, really. Chwaraewr sydd ddim wedi cael y clod mae'n heiddi, oherwydd mae ddim yn y flashiest chwaraewr, ond proper nuts and bolts chwaraewr. Odi wir, a fel ti dweud, mae'n ddiddorol bod Montpellier nawr yn elwa o hynny ar y ca bod yn cael chwaraewr y rownd. Wedyn, prynawn disadwn, neu hwyr prynawn disadwn i gwblhau'r hat-trick o golledion i'r rhanbarthau Cymru ar rownd gyntaf penwythnos oedd y Scarlett adre i Munster. Nawr, o'n wahanol i'r dreigiau a'r gweilch, a ddaeth allan fel allan o'r blocs yn gyflym, oedd y Scarlett ar ei holi o 2-10 i ddim ar yr hanner, a dyna rili oedd y stori, oedd just cwmpo, off tackles, oedd e'n berfformiad siomedig, yn enwedig ar ôl, wrth gwrs, o'na brotest am cefnogwyr y Scarlett trwy'r dre ar y dysadwn yn gorymdeithio lawr i'r stadiwm yn protestio'n erbyn dyfodol, y rhanbarth o beth yn digwydd. A dde'n twmlo fel, oedd gymaint o hype a gyffro a gynnwrf o gwmpas hwnna. Wedyn, nath y chwaraewyr ddim defnyddio'r egni na ar y ca a ymhell ar reoli rili i Munster unwaith yn rhagor prynawn siomedig i'r tîm o dre'r sosban. Oedd hi'n siomedig iawn y gwirionedd ddim. Mae'r Scarlett wedi colli tipyn o gyrff mawr o'r pac dros yr hawl. Ddim wedi colli lot, ond dwi'n fel Alex Craig a Fifita, maen nhw'n boys, maen nhw'n rili gweld eisiau. A wedyn, wrth gwrs, colli Lawsi a Cemys Mathias jyst cyn dechrau'r gêm hefyd, so nhw'n mewn gyda pac tipyn gwannach. Ond wedyn ni, fydde ti wedi disgwyl bach yn well, achos dys i edrych ar y 5 blaen, oedd yn edrych yn oreit. Oedd Harry Thomas yn cychwyn y tro gyntaf, really, ond di Hepburn, Henry Thomas, Douglas a Ball. So bydde ti'n disgwyl bach mwy yn y fan, oedd nhw ffili cael y tîm ar y trad blaen, a wedyn oedd yr olwyr yn ffili wneud i byd gyda fe, yn ymwysodol. Yn y beth oedd un o'r pethau mwy siomedig, dwi'n oedd y diffyg creu yna, o'n nhw methu creu yn rhannol, achos o'n nhw jyst ffili cael bel ar y trad blaen, ar y trod blaen. A wedyn yn amddiffynol, o'n nhw'n cael ei dal yn rhy gil, yn rhy hawdd. Oedd yn rhy hawdd i Munster lledu'r bel a mynd dros y top. A ti'n gweld Tom Rogers a Ellis Weaver, so nhw'n cnoi mewn gormod. A mae'n rhywbeth sydd yn broblem parhaus, dwi'n meddwl, yn y Scarlett. Maen nhw'n cnoi mewn reit hawdd, dwi'n meddwl, a gadael lle'r tu fas. Os nag nhw'n gallu torri'r bel off, maen nhw'n trwbl wedyn ni, hynny fel oedd hi, lot yn amser. Ond ie, oedd yn siomedig, oedd perfformiadau eto dewn i Gyrdydd, siwr, ond perfformiadau 3 tîm arall, oedd rhywbeth ddawol, rhywbeth i ddawn mlaen ni yn bob un o'r eina. Oedd ddim lot, really, mas o gêm y Scarlett, dim meddwl ag eithrio bod nhw wedi llwyddo gael lot o bel, ond nath nhw gorfodi Munster i lot o tacos, ond nath Munster o tacos na ddigon cyfforddus. Do, a dyna'r peth mewn ffordd, yn dweud,
dechrau tymor, yn wedi gael tymor reit lwyddiannus i'r rhanbarth llynau, yn cyrraedd cwpan y pencampwyr eleni, a mae'n sy'n tymor bod nhw wedi mynd cam ymlaen a tair cam yn ôl, a bod nhw wedi dysgu o'i camgymeriadau llynau, a bod nhw... Dim yn eisiau gweud bod nhw'n edrych fel tîm sydd ddim yn disgwyl bod mewn bodolaeth mewn 2 flynedd, achos fi'n credu bod hwnna bach yn anheg, ond oedd e fel bod ei ysbryd nhw ddim cweit na, a ni'n deall, ni'n disgwyl tîmau o Gymru golli erbyn tîmau fel Munster, ma nhw'n dîmau gwyll, ond ni'n disgwyl gweld perfformiad sy'n rhoi gobeith, bod yna gnewyllun yn mynd mas i Connacht pan wythnos hyn, bod nhw'n mynd droi pethau rownd a cael eu buddigoliaeth cynta'r tymor. Ges i ddim hwnna o Pnawn Dydd Sadwrn. Fel ti'n gweud, dyna lot o bêl, ond ultimately, wnaethon nhw'n digon gyda fe. A gyda enwau Lawsi Mathias, Costello a MacLeod yn colli'r daith i Galway, mae'n edrych o bod nhw yn ysgafn unwaith to yn y pac yma, just Connacht yn debyg iawn i dreigiau ar ordni pryd. Maen nhw'n neud i cartre nhw, maen nhw'n defnyddio'r y gwynt o'r môr, a maen nhw'n defnyddio'r tywydd garw i helpu nhw. Wedyn, mae'n edrych o bod y pethefnos caled cyntaf i'r sgalais, a bod eisiau troi pethau o gwmpas wedyn. A dyn nhw'n euog o felly ddal mlaen i ambell i chwaraewr rhy hir fel Gareth Davies, mae wedi bod yn was ffyddlon, mae wedi bod yn was da, ond gyda Blacker yn dod nôl i'r sgarles o dreigiau, a dwi'n amser bod ni'n gweld rhyw fath o changing of the guard, bod nhw'n gadael i fynd rhy hir cyn bod nhw'n wneud yr handover na. Dyna beth sy'n poeni fi chydig bach yn y Scarlets. Mae'n lot o chwaraewyr dros 34, rwan 34 neu mwy. Mae'r rhaid i cael chydig bach o brofiad, ond ie, dwi'n meddwl, a dwi'n mynd yn ôl at Fafita, oedd yn gollod enfawr i fi. A dyddiorol pan oedd o'n newydd arwyddo cytundeb newydd a wedi mynd. So mae hwnna dyddiorol iawn i fi. A mae o chydig bach mae o'n chwaraewr arbennig o'r dda, a chydig bach o stardust hefyd yn y tîm. A yn bendant, maen nhw'n mynd i methu o. Gobeithio bydd Maris van der Meer yn ôl o'r bocs wrth wythnos nesaf. Ond ie, bydd o'n dyddiorol i gweld sut mae'r Scarlets yn gwneud cyn dolyg. Dyna'r her ar rhaid troi'r tymor rown, bod pethau ddim yn mynd rhy bell, bod nhw'n gallu, bod ddim modd achub i tymor nhw o gwbl. Ie, yn sicr. Meddwl mae'n anodd wrth ystyried bod faint mor uchel o'r y Scarlets diwedd tymor diwetha yn wedig mynd i ffwrdd i Leinster ar hanner amser yn edrych fel oedd yn game on bron yn y chwarteri. Ond ie, mae'n mynd i bod yn tymor hir, a siŵr o fod colli chwaraewyr fel Fafita a Alex Craig yn sicr. O'n i wir yn mwynhau gweld Alex Craig yn chwarae i'r Scarlets, oedd yn chwaraewr dda, a maen nhw'n mynd i bod yn colli'r enfawr. Ond gobeithio gyda gêm erbyn Connacht, mae'n mynd i fod yn wahanol adeg yma. Sa'n siŵr beth mae tywydd yn edrych fel, ond lot well chwarae nhw nawr na hytrach na mis Ionawr neu mis Rhagfyr. Ac yn amlwg, fel ni'n sôn, mae'n mewn i cwpan y pencampwyr, a mae hwnna'n camp da iawn, ond nad yw e hefyd yn gallu bod yn hindrance. A dyw y ffaith bod nhw'n chwarae, wel, y ddoi dîm o'r ffeinal llynau yn Northampton, Bordeaux, Pau, a mae'r pedwerydd tîm nawr yn... Bristol. Bristol, wrth gwrs. A di hwnna hefyd nawr yn gallu fod yn bryder bod nhw'n cael 4 crasfa, a mae fe jyst yn di-reilo i tymor nhw a'n di-galoni'r chwaraewyr. Mae'n un anodd iawn iddyn nhw'n y gweld. Doi dymor nhw, wnaethon nhw i De Affrica i ddechrau'r tymor, a gafon nhw ddoi absolute chwalad mas. A wedyn, nathon nhw ddim dod dros yna tan diwedd y flwyddyn.
Ac yn ffodus y tro yna, dath Lee Blackwood mewn i trio sortio pethau mas, a wedyn yr ail hanner y tymor, wrth nhw gymryd off. A wedyn, wrth gwrs, gydawodd e, a dyn nhw ddim cweith wedi edrych yr un peth ers ni. Mae'n risg yn y gwe, achos does dim lle i orffwys chwaraewyr y gwbl o set. Maen nhw'n mynd i gorfod chwarae tîm cryfa nhw bob wythnos er mwyn ennill pwyntiau yn yr URC. A wedyn dyn nhw'n mynd i anfon tîm gwan i wario'r cewri mewn nhw'n chwarae yn Ewrop. So maen nhw'n mynd i gorfod Maen nhw'n mynd i bod yn ddibynnol iawn ar grŵp bach o chwaraewyr. Ac un o'r pethau oedd o'i plaen nhw llynedd oedd gafon nhw ddim lot o anafiadau. Ar ôl nifer o blynyddoedd lle oedd yna lot o chwaraewyr mas am gynodau hir. O'n nhw mwy na lai gyda'i tîm gorau nhw ar gael. Gyda dim ond 2 neu 3 felly chwaraewyr mas bob tro gydol y tymor mwy na lai tan reit ar y diwedd. Nhw'n dechrau colli mas ti o'r diwedd. Ond os fel sy'n gweud hwnna, os nhw'n dechrau colli chwaraewyr yn barod, a maen nhw ddau yn bendant mas a 2 arall sy'n anheus iawn ar gyfer conduct, so ti'n dechrau poeni faint o ddyfnder sydd i'r garfan ar ei, ac ydyn nhw'n gallu ymdopi gyda anafiadau a chwarae rhai'r cewri yma sy'n mynd o tipyn mwy corfforol yn nhw. Dipyn o her, yndi. Ne. Odi wir. Ond fel sy'n aml yn digwydd yn Rygbi Nghymru, mae yna llygedyn o obeth ar ddiwedd y dydd. A wythnos dath y llygedyn o obeth ni trwy Gaerdydd. Ar ôl wythnos, ddim yn siŵr sydd wedi ddisgrifio'r wythnos, Andrew, rhwystredig, anodd credu fe, da Match Hereth wrth gwrs yn gadael Gaerdydd i fynd fel hyfforddwr ymosod da Cymru a dan Steve Tandy, curo'r Lions o 33 pwynt i 20. Hanner cynta reit agos, ddim lot yn ddi, a wedyn tîm y brifddinas yn rhedeg i ffwrdd gyda'i yn yr ail hanner, bod nhw lawr i, cerdyn coch 20 munud wrth gwrs ac ati, ond hapus Andrew, bydden ni'n meddwl, ar y cyfan. Yn sicr. Wedi gweld ystyried tymor diwetha, dwi'n meddwl yn mis edrych, wnaethon ni chwarae'r llewod a wnaethon ni ennill gyda rhyw tua 4 pwynt a 5 munud ola oedd llewod ar llinell ni jyst trwy gydol y 5 munud ola, jyst symud metr a metr pob fel 2 eiliad. So, lot fwy cyffyrddus adeg yma, ond probably y ffordd gweitha posibl i paratoi ar gyfer dechrau tymor yw colli prif hyfforddwr. Ond yn ôl pob sôn gyda ffrindiau oedd at y gêm, nhw ddim yn hapus bod dim ond tua 5,000 oedd yn y gêm sydd bron yn adlewyrchu sefyllfa rygbi yng Nghymru adeg yma. Ond hapus a 5 pwynt hefyd, chi'n methu wir cwyno. Diddorol 5,000 yn y dorf, fel beth allan wneud, achos yn amlwg, mae gallai Parc Arfer ddim fod mewn lleoliad gwell rili yn Gaerdydd. Gêm nos Sadwrn, falle bach yn hwyr y rhaid yn gobeithio mas am bwgi bach ar Mary Street neu le bynnag, ond beth yw'r ateb? Shwt i ni yn llenwi Parc Arfer? Gêm cynta'r tymor, wrth gwrs, tipyn o gyffro, byddwn ni'n meddwl, o gwmpas y tîm, be maen nhw'n gallu gwneud. Echos ar bapur, unwaith o, maen nhw'n dîm da, chwaraewyr da, dyn nhw'n mewn dros yr ha, ond yn amlwg, dorf ddim yn troi lan yn ei niferodd i wylio'r rhanbarth. Beth yw'r broblem? Neu beth yw'r ateb? Sa'n wir yn siŵr. Meddwl bod na falle ffordd i... Sa'n siŵr os ni wedi cymryd fantais o'r ffaith bod myfyrwyr wedi dod nôl wythnos diwetha, falle bydd ffordd o cael rhyw fath o discounted tickets. Sa'n siŵr, falle wnaethon nhw. Ond meddwl mae lot o gemau tymor yma adre yw'r un amser, 7:08 ar nos Sadwrn. So, gobeithio bydd rhyw fath o welliant. Ond fi'n meddwl mae yna elfen o'r tîm fe'r llewod. Dyw lot o bobl ddim wedi'n cyfarwydd ar llewod. Does ddim chwaraewyr ryngwladol. Mae pobl yng Nghymru yn cyfarwydd a sy'n meddwl mae yna ambell chwaraewyr sy'n chwarae De Africa. Mae yna ddim lot a ddim
ti'n bod, y world-class stars, ni'n lot fwy cyfarwydd â. Ond, siŵr o fod, meddwl pryd mae gemau erbyn ni gyda Caeredin mewn pythefnos, gobeithio bydd hwnna'n well. Ond, unrhyw pryder fi yw hwnna ambell anafiadau, Liam Belcher wedi mynd bant, a nawr ni wedi colli Ben Thomas yn 2 gêm, a o'n i'n edrych yn eitha tenau hyd yn oed dydd Sadwrn gyda chwaraewyr yn y carfan. Felly, mae'n mynd i fod yn sa'n edrych ymlaen lot i gêm erbyn Munster dydd Sadwrn. Ond fi'n meddwl, ar ôl buddugoliaeth erbyn y llewod, mae yna rhyw fath o elfen positif i gael, a yn enwedig i tîm fel Caerdydd, mae cael rhyw fath o cysondeb yw peth gorau i nhw. Os ni'n colli gêm agoriadol, fi'n meddwl ni'n edrych ar rhyw fath o battering nos Sadwrn, ond mae'n mynd i fod elfen lot fwy positif mewn y gêm nawr nos Sadwrn erbyn Munster. Yn edrych o'r tîm... Sorry, cedi. Na, jyst mynd yn ôl, wedi wedi sôn rwan am y 4 tîm. Mae'r 4 tîm yn gallu rhoi y tîm gorau eitha dda. Ond sut ti'n dechrau cael aneddiadau yn un safle, dyna lle mae'r her yn dod yn dri. A dyna be di problem ar hyn y bryd. Os ti'n gallu cael tîm gorau allan, gei di brwydor un o'r tîm yn yr UAC, ond dyn nhw ddim yn digwydd lot nawr di. Na, yn ffodus, enwedig yn yr hydre nawr mewn diwedd y mis, fydd chwaraewyr yn mynd i ffwrdd y Cymru, mae'r un peth yn digwydd yn ystod y chwedl. Fi'n gwybod bod llai o gemau yn y cyfnod ni, ond a dyma'r ddadl felly pam dylsyn ni dorri tîm neu ddau yw achos os byddwn ni'n llai o dîmodd, bydde mwy o ddymder gyda ni ar gyfer anafiadau ac ati, ond mae yn twmlo fi'n credu eleni'n enwedig fydd y rhanbarthau yn teimlo'r pinch yn fwy os fydden nhw'n dechrau cael anafiadau. Fel mae'r pecking order yn mynd yn dyneiach a ti yn disgyn safon yn reit sydyn yn anffodus. A fi'n credu mai dyna beth fydd downfall, yn enwedig yn y sgarles fi'n credu. Fi'n siŵr wedi gweld fel mae 30 chwaraewr sydd nhw yn eu carfan fel fi'n credu cyn mynd lawr fel i'r SRC, so ti'n edrych wedyn 4 anaf, ti'n rhoi 26 ail weekend y tymor. Mae'n sicr mynd i fod yn dymor hir y diawl. Ond jyst mynd ôl i gyffwrdd ar Sherritt yn gadael, yn amlwg, da Steve Tandy mewn i'r rôl ma, diwedd mis Gorffennaf, dechrau mis Awst, fi'n credu, oedd hi gath ei benodi. Edrych o'r tirall, faint mor rhwystredig yw bod nhw wedi aros tan 4 diwrnod cyn gêm agoriadol Gaerdydd i naill ai gyhoeddi fe neu i benodi Sherritt i tîm hyfforddi Steve Tandy. Pam ddim gwneud hynny dechrau mis Awst, a bod Gaerdydd yn gallu cael rhywun newi mewn, neu penodio ti fewn, ond bod cyfled ar y ffordd o'n i weithio gyda'r gafon. Fi'n credu bod nhw'n gwneud yn wych i gael buddigoliaeth dan yr amgylchiadau, a'n amlwg bod nhw wedi gweithio'n galed mewn amser byr, ond os bosib dylse'r undeb o'n edrych ar ôl y rhanbarthau. Yn enwedig y rhanbarth maen nhw ar hyn o bryd yn rheoli. Dylsyn nhw'n edrych ar ôl nhw bach yn well, byddwn ni'n meddwl. Yn meddwl mae'n adlewyrchu sut mae'r undeb weithio'n gweithredu. Mae nhw ddim yn neud beth sy'n gorau rhanbarthau. A beth fi wir yn pryderu am yw, pryd wnaeth Danny Wilson cael ei gyhoeddi yn rhan o dîm Steve Tandy, nath o dweud yn pob erthgol oedd e'n apwyntiad cyntaf Steve Tandy, a nawr mae Sherritt yw'r pwyntiad ail. A falle bydd, pobl fel Neil Jenkins yn aros gyda tîm Cymru, a bydd rhyw hyfforddwyr yn aros o'r regime diwetha. Ond fi'n pryderu falle mewn pythefnos nawr, mae just mis tan gêm y gyntaf
rhyngwladol yw fi'n pryderu bydd falle mwy o hyfforddwyr. A sa'n credu bydd y hyfforddwyr, sicr ddim prif hyfforddwyr y rhanbarthau, ond mae ddim yn mynd i helpu unrhyw tîm o gwbl. A mae tîm cenedlaethol yw prif ffocws nhw, a fi'n deall yna. Ond mae ddim yn deg i rwystro'r rhanbarthau yn enwedig gyda gyda amser hwnna, fel 4 dydd cyn dechrau tymor. Mae'n anheg. Odi, mae'n teimlo fel bod nhw jyst yn trial alienato eu hunain o fans rygbi Cymru ar y degau. Maen nhw'n meddwl, reit, newn ni hwn nawr, a fydden ni'n profi bod ni'n iawn o beth ni'n gweud, ond be maen nhw actually wneud yw troi mwy o bobl ni erbyn nhw, ac mae cefnogwyr rygbi'n gweld trwyddo fe a mynd, pa myffach i chi wneud hwn 4 diwrnod cyn dechrau tymor. Rhowch chance i Gaerdydd mewn i gêm cynta'r tymor. Wedyn, mae'n mynd ddiddorol gweld be newn nhw yn symud ymlaen o ran y tîm hyfforddi. Fel ti'n dweud, fi'n siŵr mai dim hwnna fydd y penodiad ola. Mae'n just diddorol gweld pwy fydd yn cael ei stripo o assets hyfforddi nesaf. Edrych ar tymor Caerdydd, oedden ni'n gweld nhw'n brwydro o'r wyth ucha, yn crafu mewn i'r wyth ucha, neu a fydd e'n stori debyg i llynau le thereabouts, ond lle ddim cweit yn cyrraedd yr wyth ucha erbyn diwedd y tymor. Fi'n gobeithio 8 ucha, ond fi'n credu bydd e'n yr un hyn stori. Mae'n dibynnu lot ar sut mae gemau agoriadol yn mynd. A sicr positif i curo'r llewod gyda 5 pwynt. Ond gen i weld. Fi'n meddwl bydd agwedd fi'n newid yn dibynnu ar sut ni'n perfformio'r nos Sadwrn. Fi'n credu mae hwnna'n deg iawn, fi'n credu bod pob cefnogwr rygbi yn mynd o un dydd Sadwrn i'r llall yn newid i agwedd nhw at y tymor. Ond, ni bron o fod yn mynd am awr a hanner gyfeillion, a dwi'n credu bod hwnna'n le da iawn i ni ddod ar sgwrs yma i ben. Diolch yn fawr iawn i ti, Seimon, am ymuno gyda ni, a mynd trwy'r ymgynghoriad a'r un eithoch chi yn Gwladrugby hefyd, felly diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni. A Nick Andrew, fel arfer, diolch yn fawr iawn i chi, a diolch i chi gyd am wylio, neu gwrando, neu'r ddau, a boed yn chwarae, gwylio, dyfarnu be bynnag, cefnogi rygbi penwythnos yma, mwynhewch, a pwy a wyr. A falle wrthnos nesaf, gen i 4 buddugoliaeth yn Rhanbarthau Cymru. Diolch yn fawr. Os da. Os da. Diolch.